Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, war Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mñă kơ drei sa klei yuôm bhăn hlăm klei hdĭp tui hlue Khua Yang. Brei hdĭp sa klei hdĭp gưt asăp Aê Diê čiăng thâo mâo klei pap Aê Diê. Klei hriăm mâo kŏ Klei hơêč hmưi kơ phung gưt asăp, mơ̆ng tlâo êlan Klei Aê Diê Blŭ, Klei Yăl Dliê tal 2 kdrêč 8 êlan 16 truh êlan 18. Snăn yơh jih jang bruă Y-Salômôn bi leh mơ̆ng hruê mdơ̆ng tur sang Yêhôwa tơl bi leh gơ̆. Snăn sang Yêhôwa leh leh. Leh anăn Y-Salômôn nao kơ ƀuôn Êsiôn-Gêber leh anăn ƀuôn Êlat ti hang êa ksĭ hlăm čar Êđôm. Y-Huram tiŏ nao kơ ñu hŏng dĭng buăl ñu mâo kŭmpăn leh anăn phung dĭng buăl mưng hŏng êa ksĭ; leh anăn diñu nao kơ čar Ôphir mbĭt hŏng phung dĭng buăl Y-Salômôn, leh anăn mơ̆ng anăn mă ba kơ mtao Y-Salômôn 450 talăng mah. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 28 êlan 2: Jih jang klei jăk jĭn anei srăng truh kơ diih leh anăn jing dŏ diih tơdah diih gưt asăp Yêhôwa Aê Diê diih. Klei êmuh ksiêm mĭn: Si ai tiê mtao Y-Salômôn mkŏ mjing leh sang Yêhôwa? Ya klei drei ƀuh kơ mtao Y-Salômôn mơ̆ng bruă ñu mnia blei dưi lač tinei? Ya ngă mâo dŭm klei anei? Ya klei drei ƀuh Aê Diê hơêč hmưi kơ pô? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, trăn Klei Aê Diê Blŭ anei brei ƀuh Snăn sang Yêhôwa leh leh êlan 16b. Bruă bi leh rŭ mdơ̆ng Sang Yang mguôp hŏng klei mtao Y-Salômôn gĭr ktưn hlăm bruă mprăp mơ̆ng mnơ̆ng dhơ̆ng rŭ mdơ̆ng truh kơ dŭm klei čiăng mkăn. Klei mprăp anei dưi hluê ngă jăk mơ̆ng hruê mdơ̆ng tur sang êla truh kơ bi leh. Lač mkăn, kyua klei gưt asăp Aê Diê Bruă Mtao 1:5 êlan 5, mtao Y-Salômôn phŭn rŭ mdơ̆ng Sang Yang hŏng ai tiê gĭr, mâo mdei leh bruă rŭ mdơ̆ng dưi bi leh. Dua êlan knhal tuč hlăm kdrêč 8 êlan kơ bruă mnia blei leh anăn klei mdrŏng sah ăt msĕ mơh klei hing ang mơ̆ng mtao Y-Salômôn êlan 17, 18. Dưi lač anei jing dua klei yăl dliê dŏ čuê mguôp hŏng bruă bi leh rŭ mdơ̆ng sang Yêhôwa êlan 16, hŏng bruă mtao Y-Salômôn dưi mâo klei hơêč hmưi prŏng prĭn mơ̆ng Aê Diê brei kơ klei ñu gưt asăp hlăm bruă rŭ mdơ̆ng Sang Yang Klei Yăl Dliê 2 kdrêč 8 êlan 17 truh kơ kdrêč 9 êlan 28. Dua êlan 17, 18 anei jing klei mngač tal êlâo brei drei ƀuh klei mdrŏng sah leh anăn kơhưm mơ̆ng mtao Y-Salômôn hŏng dŭm čar riêng gah. Lu ngăn drăp mtao Y-Salômôn dưi mâo jing kyua bruă mnia blei hlăm êlan êa ksĭ. Bruă mnia blei anei mâo klei đru ai mơ̆ng mnuih Phênisi hlăk hing ang kơ bruă rŭ mdơ̆ng hŏng bruă nao hlăm êa ksĭ Y-Êsai 23:1. Mtao pô nao ti Êsiôn-Ghêber leh anăn Êlôt ti hang ksĭ hlăm čar Êđôm, jing dua kdrŭn ksĭ prŏng ti nah ngŏ Êa Ksĭ Hrah, čiăng ksiêm dlăng bruă mnia blei mnơ̆ng hlăm êa ksĭ tinăn. Mtao Y-Salômôn amâo djŏ knŏng păn dŭm ktuê êlan phŭn hlăm bruă mnia blei hlăm lăn hang ôh Klei Yăl Dliê 2 kdrêč 8 êlan 4, ƀiădah ñu hŏng mtao Y-Huram lŏ mnia blei hlăm êlan êa ksĭ, brei ƀuh klei mdrŏng sah ăt msĕ mơh bruă mnia blei prŏng mơ̆ng mtao Y-Salômôn ênuk anăn. Leh lač kơ klei mdrŏng sah, tŭ dưn, thâo mĭn, hing ang, êdah kdlưn mơ̆ng mtao Y-Salômôn, hdruôm hră Klei Yăl Dliê 2 čiăng kơ phung drei ƀuh klei hơêč hmưi ñu dưi mâo leh gưt asăp Aê Diê čiăng rŭ mdơ̆ng Sang Yang. Đưm dih, Y-Abraham gưt asăp Aê Diê myơr anak êkei sa čô ñu jing Y-Isăk, anăn Aê Diê ƀuăn leh hŏng ñu. Jih jang phung găp djuê hlăm lăn ala srăng mâo klei jăk jĭn kyua phung anak čô ih, kyuadah ih gưt leh asăp kâo. Klei Mphŭn Dơ̆ng 22:18. Aê Diê jing phŭn mơ̆ng klei hơêč hmưi Y-Yakơ 1:17. Ñu dưi brei kơ drei djăp klei hơêč hmưi, wăt mngăt leh anăn hlăm asei mlei, tui si klei Aê Diê čiăng. Leh anăn sa hlăm dŭm bruă ngă čiăng dưi mâo klei Aê Diê hơêč hmưi jing hdĭp gưt asăp. Drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, akâo Ih pap brei klei kâo amâo gưt asăp ngă kơ kâo amâo dưi mâo klei Ih hơêč hmưi. Akâo kơ Ih brei kâo hdĭp gưt asăp Aê Diê, čiăng hdĭp bi mơak kơ Ih nanao. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, drei klă sĭt hdĭp gưt asăp leh mơh ka? Hlăm ya bruă diih bi êdah klei pô gưt asăp hlăm klei hdĭp grăp hruê? Jăk mơak yơh đăo knang gưt asăp Khua Yang, Pô khăp hơêč hmưi êbeh dlai, Yang Mngăt Jăk atăt gai êđăp ênang, dôk giăm Khua Yang ai tiê amâo huĭ. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.